Шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Насыԥ шкәакәа». Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Иахьа дсасны даҳҭоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Тамила Џьалаӷаниаԥҳа. Тамила, бзиала шәаабеит. Бзиара жәбааит, иҭабуп ааԥхьаразы. Тамила, шәара аашықәса шәхыҵуан акәашара шәаналагаз, иҟалап, шәаныхәыҷыз, убысҟан акәзар акәашара агәыбылра аншәызцәырҵызгьы? Иашоуп. Аашықәса схыҵуан раԥхьаӡа акәны санцаз акәашарахь. Усҟан саб идунеи иԥсахит, нас сан хәыҷык абри сгәалаҟазаара шьҭылхырц азыҳәан соулышьҭит акәашарахь. Уахь саннеи, нас акәашаҩ, рызегьы акәашаҩцәа ианалаго, нас ирыздырӡом раԥхьаҟа ирзышьҭоу, аха нас иаланагалоит хәыҷы-хәыҷла, саргьы убас исыхьзар акәхап. Раԥхьаӡа ашьаҿақәа аныҟасҵа, еилыскааит абри сара ишыстәу. Анаҩсан, Кандид Ҭарба напхгара зиҭоз ансамбль «Кавказ» шәалалеит. Есышықәса имҩаԥысуа абра афестиваль «Аӡыхь» ахьӡуп Аҟәа имҩаԥырго. Убрахь ҳрыманы иааит ансамбль «Амцабз» ахьӡын сахьалахәыз. Асценаҿ ҳанықәгыла ашьҭахь автобус аҿы ҳҽеизаҳгон, нас Кандид Ҭарба дааҩны дааҭалт автобус. Ҳарҭ иаасҿырҭит, ҩыџьа аӡӷабцәа ҳаҟан, нас дҳацәажәеит, ишәҭахӡами арахь шәиасыр, ансамбль «Кавказ» ахь ааԥхьара шәаҳҭоит. Нас уи ансаҳа, усҟан иаҳзаан ансамбль «Кавказ», нас зегь раасҭа иаҳаракыз акы акәын. Ишәхыҵуаз? Усҟан исхыҵуан 14 шықәса. Нас аҩныҟа саннеи, иаразнак мама илзеиҭасҳәеит, сара исҭахуп сцар, бсыцхраа, бааи, ҳцап, нас ажәбатәи акласс аҿы стәан усҟан. Исҭахӡамызт ашколгьы ааныжьра, аха ари аԥхьара зынӡаск даҽакын. Ус, ашкол анаҩсан иреиҳау аҵараиурҭа шәҭалама, мамзаргьы шәхы-шәыԥсы зегьы акәашара изышәкума? Ааи, сҭалеит, исымоуп аҵарагьы. Усҟан Аҟәа санааз ара вечерняя школа захьӡу ҳалган, нас сҭалеит Аҟәатәи иаарту аинститут ахь. Ансамбль «Кавказ» аҟны 18 шықәса шәкәашон. Шәара зны ишәҳәахьеит, Кандид Ҭарба сара абык еиԥш дысзыҟан ҳәа, саргьы убас сизыҟан ҳәа. Кандид Ҭарба аҟаза ду, иҟазшьагьы џьбаран, аус ахьеицыжәуаз абри иџьбара шәықәмыӷәӷәаӡоз, мамзаргьы иаҳагьы шәҟазараҿы ишәыхәозу? Уажәы саргьы сшәырҵәыуоит, избоит, шәылаӷырӡқәа аауеит, убасҟак гәыблыла шәизыҟан? Иашоуп. Кандид Тарас-иԥа иԥсҭазаара далҵижьҭеи 10 шықәса иреиҳауп, сымҩашьозар, аха иахьагьы иӡбахә абыржә ианысҳәа, шәылаӷырӡқәа ааит, даара шәгәы ԥшааит. Аҟаза лаӷырӡыла даныргәалашәо, гәыблыла даныргәалашәо, уи акырӡа аҵанакуеит, хымԥада. Кандид Тарас-иԥа уи дуаҩ дуун. Саннеи аахыс абри абык еиԥш дысзыҟан. Есымша дсазҵаауан, бышԥаҟоу, бҭаацәа шԥаҟоу? Абри, нас, ихәыҷқәа иара иҿы аникәашоз, рызегь абык еиԥш дырзыҟан, рызегь бзиа ибон, нас, дагьыџьбаран иахьахәҭаз, идыруан дахьақәыӷәӷәаша, уанирҽхәаша, нас, ажәа хаақәа ануаиҳәаша, ҳаизганы, ҭаацәак еиԥш ҳартәаны дҳацәажәон. Уажәыгь нас зны-зынла исзаауеит убри изацәанырра, шьыри, абри џьара дысԥылаандаз, сигәыдыҳәҳәаландаз ҳәа. Нас абас дыҟан иара иҟазара, иара даныкәашоз, илақәа цырцыруа, уи ҳазегьы ҳаҽқәа артны ҳихәаԥшуан. Жәлар артист Кандид Ҭарба. Ирацәангьы дкәашаӡомызт, нас зны-зынла иҟан, абанкетқәа анҳамаз, умагьума, зехьынџьара дкәашаӡомызт, нас данцәырҵлак абри ҳазегьы ҳихәаԥшуан ҳшанханы. Ақалақь Санкт-Петербург 300 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азыҳәан аныҳәа ду еиҿыркааит, убрахь шәара шәансамбльгьы «Кавказ» ааԥхьара шәыман. Саргьы журналистк лаҳасабала сшәыцын, сара исгәалашәоит убра шәанықәгылоз шәышрыдыркылоз, азалқәа ҭәуан еснагь, ршьапы иқәгыланы, рнапы еинырҟьон, шәаныкәашалак ашьҭахь акыраамҭа рнапы еинырҟьон. Саргьы исгәалашәоит, ҳахьеицыз, ҳанықәгылоз есымша, нас, аконцертқәа, ауаа рнапы еинырҟьон, ршьапы иқәгыланы, ҳандәылҵуазгьы ажәа хаақәа ҳарҳәон, рызегьы гәаҳәарыла ҳрыдыркылон, иахьакәзаалакгьы, иара Санкт-Петербург аума, даҽа қалақь аума, зехьынџьара убас иаан, убас иргәаԥхоит абри ҳакәашарақәа. Хымԥада, напхгаҩгьы ибзоура рацәоуп. Иашоуп, напхгаҩы идагьы узыҟаҵаӡом. Шәҟазараҿы зегь раԥхьаӡа иргыланы ишәирбеи ишәирҵеи? Ухымҩаԥгашьа. Акәашара адагьы, нас, ансамбль иунарҵо рацәоуп. Ухымҩаԥгашьа, артистҵас ухы шымҩаԥугаша, асценаҿ ушыкәашаша, ухаҿсахьа, нас, аколлектив аҟынгьы аизыҟазаара, убри зегьы, нас, иара иоуп исзырҵаз. Шәыԥсҭазаараҿы шәыхәозу убри? Ааи, иснарҵаз рацәоуп, нас, спрофессионалтә аԥсҭазаараҿы даара исыхәеит, егьырҭ аколлективқәа рҟынгьы, нас, са сусураҿынгьы. Ишысҳәаз еиԥш, Кавказ 18 шықәса шәалан, анаҩсан даҽа ансамбльк ахь шәцама, ари астудиа аартра аидеиа, иахьа напхгара зышәҭоу акәашаратә студиа аартра аидеиа шԥашәызцәырҵи? Ҳаннеиз ансамбль ахь, нас, хәыҷык акы анаҳҵақәаз, нас ус иҳаҳәо иалагеит, аҿыцқәа анаауо, шәаанханы хәыҷык ирыдшәырҵа ҳәа. Нас убра акыр дҳарҵошәа, нас хәыҷы-хәыҷла ашықәсқәа цон, ҳаргьы ҳԥышәара иацлеит. Нас иаҳбон абри акадрқәа ишазымхо ансамбль аҿы. Иаауа аҿаргьы аамҭа уцәагоит рыҭҵара. Нас ус схәыцит, ҳалагап абри астудиа, иааҳартып, иҟалогьы ҳбап. Нас, акәашаратә студиа. Сыцкәашозгьы аҷкәын снаидгылан, ус иасҳәеит, Тимур Аргәын ихьӡуп. Тимур, уааи астудиа ааҳартып, нас акадрқәа ҳазхаӡом. Абра ҳаанханы ирҭҳарҵо аасҭа, астудиа аартны ирҭҳарҵар иаҳа еиӷьуп, насгьы ауаа рацәаны иҳамазаауеит ансамбль ахь иааҳаԥхьаша. Кандид Арас-иԥа иахьгьы ҳнеин иаҳҳәеит, иара игәаԥхеит. Ибзиоуп, аҿар, шәара ишәхәыцыз, сара еиҳа шәасҳәоит, шәалага ҳәа ҳаиҳәеит. Нас убри ибзоуралагьы ҳалагеит. Амилаҭтә кәашарақәа роума иҭшәырҵо? Ааи, амилаҭтә кәашарақәа, абри Нхыҵ Кавказ кәашарақәа рызегьы ираҳҭоит уа астудиаҿы. Усҟан нас ансамбль азыҳәан иазҳархион, аха уажәы ҳастудиоуп, нас ансамбль иаҵанакӡам. Уа иҭҳарҵоит абри Нхыҵ Кавказ акәашарақәа рызегьы. Аԥсуа кәашарақәа. Аԥсуа кәашарагьы. Аха издыруеит, аамҭак азы Валери Ҭаниа напхгара зиҭоз аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль шәшалаз. Ааи, хышықәса салан. Уи иаразнак Кавказ ашьҭахь сымцаӡеит, нас Кавказ аҟынтәи санца, аҩны саҟан. Всё, ушьҭа саҟәыҵ, скариера акит ҳәа стәан. Исҭахӡамызт џьаргьы ацара, хәыҷык сгәы сыхьуан. Нас аҩны сыштәаз, абри Валери Ҭаниа даауеит госансамбль ҳәа иансаҳа, напхгара аиҭара азыҳәан. Ааи, анапхгара аҭара азыҳәан сгәы хыҭ-хыҭуа абри аидеиа сызцәырҵит, саргьы исҭахуп абри аус ицызур. Нас исаҳахьан иара дзакәу, дзеиԥшраз, аус шиуаз, нас исҭаххеит. Иаразнак алагьы сзымцаӡеит, сыԥшәма аниасҳәа, иалыбхи шьҭа баҟәыҵ, егьа ҳәа саиҳәон, нас сишьӡомызт, ажәакала. Нас ибон саргьы абри ианыкәашоз, ианызбоз зегьы, нас сгәы шҭынчмыз. Нас иҳәеит, бца, нас ибмуӡозар, бца, бкәаша, убас хышықәса скәашеит, тәанчара сцеит уантәи. Усҟан Кандид Тарас-иԥа иԥсҭазаара далҵхьазма? Далҵхьан, уи ҩышықәса рашьҭахь ауп саналҵгоз ансамбль. Акәашаратә студиа анаҩсангьы онлайн бизнес мҩаԥыжәгоит, иарбан хырхарҭоу, изакәи, убригьы маҷк иаҳзеиҭашәҳәа. Уи нас реферальный бизнес ахьӡуп уажәтәи ажәақәа рыла, уигьы схы ԥысшәап ҳәа сгәы иаанагеит, сықәҿиеит аамҭак, аха уажәы хәыҷык саҟәыҵшәа сауп, уи нас аҭыхра аҭахуп, аинтернет, абри асоцсеть захьӡу, иҭахны иҭауҵоит, нас ауаа ирдырлароуп изакәу иара, изакә продукту. Нас уи аҽырԥшӡара, агәабзиара, абри ухы уацклаԥшра, убри апродуктқәа роуп иҳамоу, насгьы нас ауаа иазааугоит, нас аԥара ҟауҵоит. Егьа ус акәзаргьы, ҳәарада, шәара шәус хада акәашаратә студиа. Иашоуп, сызлагалакгьы есымша акәашара саанхоит. Ахәыҷқәа аҿар роума изшәырҵода акәашара? Аҿар ашкол иҭанаҵы нас аҳҿын икәашоит, нас дасу иҭыԥ алеихоит. Шәара акәашаратә студиа анаашәырт ашьҭахь, шәԥышәа иҵегьы еизшәырҳарц азыҳәан Аҟәатәи акультуратә ҵараиурҭагьы шәҭалеит. Ахореограф идиплом шәымоуп. Ааи, нас астудиа анааҳарт, сара еилыскааит, сԥышәа схаӡом, иҵегьы иацҵатәуп, ҵаатәуп абри аус. Убысҟан исыӡбеит Аҟәатәи акультуратә ҵараиурҭа сҭаларц. Сагьхьымхәӡеит убра сахьҭалаз, избан акәзар, даара ибзиоуп апедагогцәа иҳамоу убра аҵараиурҭаҿы. Рԥышәа бзиоуп, ирацәоуп, исырҭазгьы рацәоуп уантәи изгаз. Иара сагьахәхәит уаанӡагьы сахьҭамлаз. Абри астудиа сыртаанӡа, нас 10 шықәса, 12 шықәса аус зуан, сызҭамлеи уаанӡа ҳәагьы схәыцит, избанзар иуадаҩын ансамбльгьы, аҭаацәарагьы, астудиагьы, аучилишьегьы реидбалара. Реидбалара, даара исцәыцәгьан. Иагьыҟалеит убра санҭаз, аҩбатәи акурс анаҳаркуаз, сгәабзиара ихҟьаны, насгьы абри аамҭа амамзар азы, сымцаӡеит апрактикахь. Нас исзықәдмыргылаӡеит ахәшьара, аҩбатәи ашықәсазы саанрыжьит. Шәаанрыжьит. Ааи. Шәгәы иалсма, шәгәы шәыхьма? Сгәы иалсит даараӡа, аха еилыскааит изыҟаҵаз убри. Нас дара рҭыԥ аҿгьы схы ықәсыргылеит, саргьы убас иҟасҵап, иҟасҵарын, ус сгәы иаанагоит. Иашангьы иҟарҵеит, сгәарҭеит иахьынӡасҭаху абри аус. Саргьы касмыжьӡеит, егьа шықәсан сааин, сеиҭаҭаалеит, ишысцәыцәгьазгьы сагьалгеит. Уажәы шәхы акритика азыжәуеит маҷк, уигь цәгьамзар ҟалап. Иааи, нас, акритика егьазууроуп, егьудукылароуп, нас, иреиӷьу ауаҩы ҳәа дааӡам, нас, агхақәа змам. Саргьы исоуит, нас, сымцаӡеит апрактикахь, аҭакгьы сырҭеит. Еилкаауп. Шәара аҿар шәԥышәа рымажәдоит, ижәдыруа дшәырҵоит, ирашәҳәоит, идшәырдыруеит. Дара шәара ишәырҭои? Агәалаҟазаара бзиа. Иҟалоит абри сгәы нҽеим аусурахь санцо, абри хәыҷык исҭахӡамкәа санцо ҟалалоит. Саннеилак, аусура саналагалак, дара абри ишьҭырхуеит сгәалаҟазаара. Аҩныҟа санааилак, санцоз усҟак сгәалаҟазаара ыҟаӡамызт, нас санааилак, сыԥсы ҭалан, абри бзыҟарҵеи, иҟарҵеи убра бхәыҷқәа ҳәа исазҵаауеит. Ухы бзиа дырбоит, нас, ианыкәашо, абри ирҭахны ианыҟарҵо зегьы. Уи малуп са сзыҳәан. Аҟазара умилаҭ цәырнагоит, иахьакәзаалакгьы. Тамила, шәара анапхгара зышәҭоу ансамбль Уарада ахьӡуп, хыхь исымҳәаӡеит. Аԥсны анҭыҵгьы изныкымкәа шәықәгылахьеит, иахьынӡаздыруа, аԥхьахәтә ҭыԥқәагьы жәгахьеит. Ҳцахьеит Урыстәыла, Санкт-Петербург ҳцахьеит, нас Шәача ҳцахьеит, ақалақьқәа рацәаны ҳархысхьеит, аҭыԥ бзиақәагьы ҳгахьеит, нас иргәаԥхоит ауаа иааҳҵо, нас гәыкала уанзнеиуа усура, алҵшәа маиур ҟалаӡом. Гран-при ҳгоит, нас ҳанцалак абри Урыстәыла, избанзар дара ианырбалак ҳҟазара иаргәамԥхар ҟалаӡом. Арагьы ҳанықәгыло, нас иҟалоит зны-зынла аҩбатәи, актәи аҭыԥ, зны-зынла иҟалоит гран-при ианҳауагьы. Шәара напхгаҩык иаҳасабала, хымԥада, уи даара шәгәы знарҳауеит? Иазнарҳауеит сгәы, нас абри ахәыҷқәа ргәазыҳәан ианнеиуа, абри иаҳгари, иаҳарҭари ҳәа ианыҟоу, нас абри аҭыԥ бзиақәа анрырҭалак, дара иҵәаауеит, нас ргәы изҳауеит, убри уаргьы иугәамԥхар ҟалаӡом. Даараӡа сгәы иахәоит абри ҳус нагӡаны ҳаицхырааны алҵшәа анҳауа. Арҿиаратә усзуҩы еснагь планқәак имоуп, шәара? Ҳара планс иҳамоуп, уажәы «Аӡыхь» захьӡу афестиваль мҩаԥысыр, уажәы ҿыц акәашара ықәҳаргылоит, нас убри ицәыраҳгоит, нас сынтәа иаҳхыҵуеит 10 шықәса. Ҳгәы иҭоуп абри иубилеиҵас иҟаҳҵар, нас есышықәса ҳара отчетный концерт ҳәа акгьы ҟаҳҵаӡом, абри показательный, иаҳҭахуп знык абри аконцерт еизганы ҳакәашарақәа иҳамоу зегьы иқәыргыланы ауаа идҳарбарц абри 10 шықәса ирҭагӡаны иҟаҳҵаз ҳус. Уи хымԥада ус шьахәуп, шәҽазыҟашәҵозар акәхап. Ааи, ҳҽазыҟаҳҵоит, аха аамҭагьы ҳазхаӡом, избанзар ҳҽахьазыҟаҳҵо азал усҟак иҳамаӡам, сабша мҽышароуп иҳамоу аусутә амшқәа. Насгьы 2 сааҭкгьы узхаӡом, есымша ахәыҷқәа ааныжьны иҵегьы аус рыдаҳулоит, избанзар уаҳа ҭагылазаашьа ҳамаӡам. Аҿар аус рыдыжәулоит, изеиԥшрои иахьа аҿар ргьама? Нас акәашарақәа, иара амилаҭ кәашарақәагьы аелемент ҿыцқәа рыларгалоит, аҿар убри ишԥазыҟоу, ишԥазнеиуеи, иуҳәар ауама дара аҿар роуп убарҭ, убри аԥшь зго ҳәа? Ааи, аҿар зны-зынла сара исарҳәоит, абри ҳҭахуп, иҟаҳҵап, абри ҳгәаԥхоит, шәааи ҳалагап ҳәа. Саргьы срыдҵаалоит, нас абри ишәгәаԥхома, иҟаҳҵарыма, ишԥашәҭаху ҳәа, нас ҳҳәоу еидҳәаланы убасоуп аус шаҳуа. Аҿар ргьамагьы бзиоуп иахьатәиала, ицәгьаӡам. Тамила, абри амилаҭ кәашарақәеи урҭ ирыларгало аҿыцрақәеи ҳанрылацәажәо, шәара шәхаҭала, шәара шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп, нас аԥсуа жәлар рыкәашарақәа ҳарзааҭгылозар, аҵыхәтәантәи аамҭазы рыстиль рыԥсахуеит, ишысҳәаз еиԥш, ҿыцрақәак рыларгалоит, шәара убри шәышԥазыҟоу хаҭала, ҟазак иаҳасабала? Нас уи цәгьаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, астильқәа рҽахьырыԥсахуа, абри аҵакы рхамышҭыроуп. Егьыс нас астиль аҽаԥсахуазаргьы аамҭагьы ԥхьаҟа ицоит, акы уԥсахроуп, ԥхьаҟа уцалароуп, нас ҭыԥк аҿы узгылаӡом, амала абри аҵакы ҳхамышҭыроуп. Насгьы абри издыруа ауаа адгалазар цәгьамызт. Иҟами нас ауаа ибзианы иҭызҵаауа абри акәашарақәа. Убурҭ хәыҷык урыдҵаалароуп, урылацәажәароуп. Ухала иумхәыцкәа, Ааи, убриоуп ишәҳәарц ухала ишәҭаху. Ибзианы иузымдыруазар, иҟоуп ауаа узҵааша. Ишаҳҳәаз еиԥш, ҳмилаҭтә кәашарақәеи ҳажәлар ркультуреи еидҳәалоуп, иузеиҟәымҭхо. Аԥсахрақәагь бзиоуп шәҳәеит, аха еиқәырхатәума ус ишыҟаз абри жәлар рыкәашарақәа жәытә аахыс ишыҟаз? Хымԥада еиқәҳархароуп, избан акәзар, ҳара иҟаҳамҵар иазҵода ари? Ҳара иаҳхашҭыр абри ҳакәашарақәа, ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа, дзусҭада ари иҟазҵаша? Ҳара ҳауп, хымԥада, иаҳхамышҭыроуп. Аҿыц алаҳгалозаргьы, абри ажәытә иҟарҵоз, ажәытә ишыкәашоз, убри ҳхамышҭыроуп. Анкьа иркәашоз, анкьатәи апрограмма ааныжьны, Ажәытә кәашарақәа. Ажәытә кәашарақәа ааныжьны, аҿыцқәагьы алаҳгалар ҟалоит, даҽа программак ацҵаны. 18 шықәса шәкәашон, еиҭа 3 шықәса, 20 шықәса инацны асценаҿы шәыҟан. Абри асцена ишәзааннажьи? Асцена исзааннажьит ацәанырра бзиақәа. Абри уара ужәлар анцәыруго, асценахь уанцәырҵуа, ажәлар ианрыдыркыло, уи угәалаҟазаара шьҭнамхыр ҟалаӡом. Акәашаҩ иԥсҭазаара усҟакгьы имариаӡам. Избан акәзар, уара уцоит амҩахь, уҭаацәа ааныжьны, нас абри аколлектив уара даҽа ҭаацәак еиԥш урылоуп. Шәеизыҟазаашьа, абри ианыцәгьоугьы иҟалахьеит, аамҭақәа ианыцәгьаз, абри иаҳфо ианҳамамыз, ҳкапеи хәыҷқәа еизганы, акреицаҳфо, акреицаҳжәо, нас даҽа ҭаацәарак еиԥш иубоит, уигьы акыр унарҵоит уԥсҭазаараҿы. Тамила, 16 шықәса ҵуеит шәара аҭаацәара шәалоижьҭеи, дшәымоуп аԥа. Иаԥхьаҟа дзакәхарц ииҭахуи? Аԥа дсымоуп, 13 шықәса ихыҵуеит. иаԥхьаҟа, нас раԥхьа иргыланы дуаҩ бзиахарц, абри дшаԥсоу ихамышҭырц, абри иҵасқәа, иқьабзқәа дахьыҟазаалакгьы иаанимыжьырц, аҵара бзианы иҵарц, дуаҩхарц, нас изанааҭ иԥшаарц иԥсҭазаараҿы. Иара имоума агәҭакқәа? Иалиххьоума, иаҳҳәап, азанааҭ? Иалиххьеит, иҭахуп дпрограммистхарц. Ҳара ҳалацәажәаӡом, иара ииҭаху иалихуеит, убрахь дҳашьҭуеит. Уажәтәи аамҭазы аҭацацәа џьоукы-џьоукы ранхәеи рабхәеи рыцынхара усҟак ргәы зыҳәом, ирҭахым, хазы ицар рҭахуп, хазы инхалар. Шәара, сара иахьынӡаздыруала, шәҭаацәара дууп, зегь џьарак шәыҟоуп. Ари, хымԥада, иагьҭакԥхықәра дууп. Ааи, ҳҭаацәара дууп, нас раԥхьаӡатәи амшқәа инаркны есымша исҳәон, сара исҭахуп аҭаацәа ду аҿы сынхарц, избанзар, нас ҳа ҳҭаацәара хәыҷын, аџьџьаҳәа ҳаилаларц абри абас избон есымша саԥхьаҟа. Убасҵәҟьагьы иҟалеит, нас санхәа, сабхәа, сара сҭаацәара, насгьы сабхәында абри шҭак аҿы ҳаицынхоит. Ҳаизыҟазаашьа бзиоуп, акы ҳгәамԥхозаргьы иаҳҳәеит, иаҳхашҭит, нас абри ҳгәаҿы иҭаӡам, абри ҳгәы иалсыз егьи иҳамаӡам. Иаҳҳәеит, иаҳхашҭит, ҳцеит. Уи ҭакԥхықәра дууп, усурагьы уҭаацәагьы еилоугӡароуп, уагьҭацоуп, уигьы удыруеит. Нас иахьынӡасылшо инасыгӡоит. Шәабхәеи шәареи шәеицәажәома? Шәеизыҟазаашьа шԥаҟоу? Раԥхьаӡа ҳаицәажәаӡомызт, аха исцәыцәгьан. Нас ҳара Тҟәарчал, нас уҩыза аҵасқәа ҳамаӡам, абхәеи аҭацеи еимеицәажәо, ара нас сымцәажәароуп издыруа, дара лыхаароуп. Уцәажәар ҟалаӡом. Нас аусурахь санигоз, ушьҭа ара саанижьроуп, издырӡом сахьеигара. Ас сасуеит исиденье, нас дахьҭатәоу, нас еиликаан иаанижьт, нас исеиҳәеит, бааи ҳаицәажәап, ус иҳалшаӡом ҳара ҳмеицәажәар, ҳагьеицәажәоит, нас ҳаизыҟазаашьагьы бзиоуп, нас абык еиԥш. Иаргьы бзиа сибоит, саргьы бзиа дызбоит даараӡа. Шәахьымхәӡац? Мап. Иаргьы дахьымхәӡац сахьирцәажәоз. Еилкаауп. Абхәеи анхәеи рҿынгьы нас анкьа ишыҟаз ицәгьаӡамызт, уи атрадициақәа сизгәаԥхоит. Нас абри исгәамԥхо акы, нас ухәыҷы удукыр ҟалаӡом, ушьамхы дықәуртәар ҟалаӡом. Убарҭқәа, нас, ахәыҷы ианбаиурбар акәу абзиабара, уцәанырра, нас убырҭ хәыҷык исзеилкааӡом, егьыс, нас, анкьа ишыҟази уажәи ишыҟоу еиԥшӡам. Аха хәыҷык абри ҭаацәацыԥхьаӡа анкьа ишыҟаз иахәаԥшны иадгылазар цәгьа избомызт. Ирхамышҭырц ҳқьабзқәа. Хамышҭыроуп апату иқәҵара, аиҳабцәа антәоу ушымцәажәаша, ушымтәаша, ухы шымҩаԥугаша. Аԥсуа традициақәа ҳрылацәажәозар, нас уи иахьатәи ҳаицәажәараҿынгьы зныкымкәа иазгәашәҭахьеит, ҳатрадициақәа еиқәырхатәуп ҳәа. Иҟоуп атрадициақәа маҷк иаҳцәыхьанҭоуп зҳәогьы, аҿар рахьтә еиҳараӡак. Аиеи, нас аамҭа аҽаԥсахуеит, дара рдунеихәаԥшышьагьы аԥсахуеит, даҽа поколениак иаауа, ирцәыцәгьазаргьы ҟалап абри ҭаацәак аҿы анхара, иагьеилыскаауеит. Нас дара рыԥсҭазаара хәыҷык иаҳа имариоуп ҳа ҳтәы аасҭа. Урыцхраалароуп. Абри аиҳабцәа ирыҵарҳәалароуп ишыбзиоу, ишеиӷьу, ишыҟаҵатәу. Нас даргьы еилыркаауазар акәхап иара ишахәҭоу. Шәара шәҭаацәараҿы ишԥаҟаз, шәара шәани шәаби, шәахьиз, шәахьааӡаз аҩнаҭаҿы? Сани саби, нас, дара Аԥсны инхоит, Аԥсны ииит, Аԥсны инхон, аха саб аԥсшәа издырӡомызт, ԥсышәала дысцәажәаӡомызт, урыс бызшәала акәын дышцәажәоз, иангьы даурысын. Егьыс, нас, атрадициақәа, абри ҳқьабзқәа зегьы иныҟәыргон аԥсуа ҭаацәа реиԥш. Аха аԥсшәа шәҵеит усгьы. Ааи, аԥсшәа иаразнак исымҵаӡеит, нас схәыҷы аахыс, нас, урысшәала акәын сышцәажәоз, нас хәыҷы-хәыҷла ахәыҷқәа, анкьа ахәыҷқәа еицәажәон ԥсышәала адәахьы. Уажәы урыхәаԥшыр, аурысшәа адагьы ирҳәаӡом. Нас адәахьы ҳахьеицыхәмаруаз, саргьы исҭаххеит исҵарц, исҳәарц, сыԥхашьаӡомызт, исҳәон, ишысзымҳәозгьы иара саҿын аҳәара, нас абри акружокқәа ҳаман ашкол аҿы аԥсуара ахьӡны, есымша аԥсшәа ахьырҳәо урылахәызар, уҭахымзаргьы уҵо. Шәара шәыҷкәын идыруа аԥсшәа? Сыҷкәын аԥсшәа идыруеит, ԥшьышықәса рҟынӡагьы ԥсышәала акәын дышцәажәоз, аурысшәа издырӡомызт, аха нас абри ҳаԥсҭазаара шыҟоу, асадик ахь данызга, уа рызегьы урысшәала ицәажәон, ҳаргьы уахь ҳаман ицеит. Аҭаацәараҿы нас ԥсышәала ҳаицәажәоит, аха уи ушьҭа иахәаӡом. Иарбан садику? Раԥхьаӡа ҳахьҭалаз Синоп акәын, абри Кьаласуртәи аҿыц асадик, нас арахь турбазахь ҳаиасын, убра ҳалагеит ацәажәара урысшәала. Урысшәала. Да, шықәсык уа ҳҭанаҵы, иара ԥсышәамзар иҳацәажәаӡомызт ҳара аҭаацәагьы. Рыцҳароуп. Рыцҳароуп, даараӡа сгәы дагьацәыԥхашьоит ушьҭа, ишиҭаху изҳәаӡом, иалеижьоит ус ажәақәа, нас иауҳәо зегьы еиликаауеит, ианду иабду ԥсышәала драцәажәоит, аха абри усҟак дысцәажәаӡом ушьҭа. Тамила, шәара тәанчара шәанцалак, ақыҭарахь ҳцаны ҳанхалар ҳҭахуп ҳәа шәҳәахьеит. Убас ақыҭа бзиа жәбома? Ақыҭа даара бзиа иаҳбоит, сыԥшәмагьы саргьы есымша уахь ҳцалоит, Лыхнаа ауаа рџьынџьаҩны. Уахь ҳцоит, иаҳгәаԥхоит абри аԥсабара, абри ақыҭа иадҳәалоу зегьы ҳгәаԥхоит. Нас есымша ҳанеицәажәо сыҳәҳәоит, ҳажәыр, ҳцоит ақыҭарахь, уа ҩн хәыҷык ҳамазаауеит, нас ҳуҭра, ҳбаҳча, нас ҳаԥсаатә, убри зегьы, нас убас иаҳҭахуп. Тамила, атрадициақәа ҳанрылацәажәа, иара ҳара ҳдырраҭарагьы иамоуп ахатәы традициатә зҵаара. Иааҳаԥхьо ҳасасцәа зегьы ҳразҵаауеит, изакәызеи дара рзы анасыԥ? Анасыԥ сара сзын уи абри уаԥхьаҟа иуҭахыз иҟаларц, абри зегьы анеиқәшәалак, убри насыԥуп. Уҭаацәараҿы зегьы бзианы ианыҟалак, ргәабзиара, нас рыԥсҭазаара зегьы аныбзиоу, уи насыԥуп. Уусгьы ануқәҿио, нас алыҵшәа ануоу, уигьы насыԥуп. Сара сусгьы анасыԥ сынаҭоит, исықәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит снапы злаку аус, уи насыԥ дууп сара сзын. Иҭабуп гәаартыла аҭак ахьыҟашәҵаз, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Шәаԥхьаҟагьы шәусқәа еснагь иманшәалахааит. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Насыԥ шкәакәа». Ҳара ҳлаҿцәажәон Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Тамила Џьалаганиаԥҳа. Абзиараз ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.